Acara ini disponsori oleh Pamirsa, pawewehan pasien padem sangkaning COVID-19 ring Bali kantun kauningin kapanggih ring tanggal 16 Agustus. Pamekas ring rahina kaping 23 kauningin wilangan pasien padem, nanging durung nglangkungin wilangan ring rahina sadurungnyane. Pasien padem maweweh tigang diri. Wenten tigang kabupaten kota sane nguningayang pasien padem rauh saking Tabanan, Bangli miwah Denpasar. Dadosnyane wilangan kumulatifipun langkungan 4.000 diri. Selanturnyane kasus anyar mawali maweweh risampun ring rahina sadurungnyane wantah mungguh ring 77 diri. Anut saking data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, kasus maweweh 138 diri. Selehin malih data inucap, WNA kauningin 16 diri sane kajantenang keni COVID-19, tedun yening saihang ring rahina sadurungnyane sane wantah 18 diri. Sane lianan malih 122 diri, rauh saking WNI, inggihan sane madue KTP Bali wenten 71 diri, KTP dura Bali wenten 24 diri, miwah kasus dura Bali wenten 27 diri. Pinih akeh rauh saking Denpasar antuk 39 diri. Selanturnyane wenten Badung maweweh 38 diri, saha Gianyar wantah 17 diri. Kabupaten sane nguningayang kasus anyar luire Tabanan wenten 10 diri, Karangasem pitung diri, Bangli nem diri, Jembrana petang diri, saha Klungkung wenten kalih diri. Ngenenin pasien kenak, wilanganipun nglangkungin kasus harian kantos 142 diri. Pinih akeh rauh saking Denpasar antuk 40 diri. Raris Badung antuk 28 diri, Gianyar miwah Buleleng wenten 14 diri, Tabanan saha Karangasem nguningayang 13 diri, Jembrana kutus diri, Klungkung miwah Bangli suang-suang antuk nem diri. Indik kasus aktif wenten langkungan panyiuan diri. Diah Dewi, Bali Post nguningayang.